Rhys Patchell I fi, a fi'n chwarae rygbi gleision Caerdydd. Mae'n stori eitha hir gyda gleision. Pan o'n i'n ysgol, oedd dim diddordeb, a wedyn yn pen draw nath radd gorff Dai Williams. Nath e weithio'n galed I fi gael troel a o fyna nes I gael y newis. A wedyn ffodus iawn nath Dai yn ofyn I fi fod yn mynd I marfer gyda'r tîm digon ffodus. Mae'n wedi cael fi rownd ers ni fath o beth a cwbl o anafiadau hyd y ffordd, ond am ni mae dyna beth yw gyrfa proffesiynol efe. Rhywbeth falle chi ddim yn gwybod am beth I fi yw wy'n licio ar y gitar. Licio ni weid bod fi wedi bod yn ware ers bod fi'n ifanc a all the rest of it, ond really embarrassing truth is, nath mam sain fi lan I gwersi mentor Caerdydd. A oedd mam yn benderfynol angen fi'n ffeindio rhywbeth o'n I bai am rygbi. Oedden ni band llynedd. Wnaethon ni fe gyda'r team social. Cyn dolyg, pretty much got booed off. Achos mae Wob I gallu ware drums. Oedd o'n driswdd mae llynedd. Mae fe'n gallu ware gitar bas. Mae Josh yn gallu ware gitar, a fi gallu ware gitar, a fi gallu ware piano. So o'n i'n mynd I fynd ar piano. A oedd Liw Reid yn mynd I ganu. A wedyn nath Liw Reid back o mas munud ola. So oedd rhaid I fi ganu, a oedd e drwg I waith I fod yn dig. Oedd e'n embarrassing. Achos bod fi wedi mwynhau cymaint gyda'r gitar, a mae mam yn fed up bod fi wedi mwyn ware pedwar chord ar y gitar. Mae ddisau fi lan yn gwneud gwersi ukulele. Fi'n cofio grand o pan i'n ifanc ar y ffordd I Aberystwyth gyda'r teulu. Edrych Davies ar CD I fe 20 o'r caneuon gorau, breuddwyd rock and roll fel. A wario ni hwnna yn y gwersi gyda May a genuinely meddwl that I was a rock star fel. Yn drychu nôl, mae'n really embarrassing. Nes I mwynhau a pethau fel yna, pethau bod modd canu neu yn sefyllfa I hymol. Chi drop hwnna mewn gyda Edward Eichred, yna fe?